Hello guys, welcome back to Woto Woto TV, aka Latest Aproko. My people, I salute una with better style. How una dey, my people? I hope everybody dey okay. I don come again, say make I come quickly update una for wetin be say e dey go on. Now, Judy Austin don finally buy market and she refuse to pay. Now, e don enter one chance. She enter one chance, no be small matter o. Dem don call her for community. Ineji, whether Ineji or Iteji, dem dey call their community. Dem don go summons her. You know say I tell una say na so so summons na dem dey summons theirself. Now dem don summons Judy Austin, say make she come within 24 hours, and e start to dey count today, yesterday. So my people, she don enter one chance. Say make e come talk how she do Yul Edochie. Yul Edochie family no take am easy at all. No, when they send message to Moghalu, which is Judy Austin father, say make e call e daughter to order, make e be say e return Yul Edochie. My people, Judy Austin now say e no know where Yul dey. Nobody know where Yul dey. E phone number, e no dey go. Yesterday e be dey go, now e no dey go at all, at all again. Because many people we dey hear, you know, I say yesterday, say we, for my last video, say they say they see am for Lagos. Some say they see am with Tinubu. Some say they see am with Ooni of Ife. Abi Ooni of Ife. Everybody dey say they see am for say, some say even psychiatric. No, nobody really know where e dey. As you all know, Yul Edochie, nobody know where e dey. E never still come out. So my people, the matter don tarapa. This one na family crisis. We wan see as e take end. While some people say Edochie's family, they know where their brother dey. But for me, I come look and say, if they know where their brother dey, why dragging Judy Austin? Why bringing problem or to add to the problem wey be say e dey social media? My people, make una share this video. Share this video because the area don red o. Whether na to use this one to wound Judy Austin to stay away from Yul Edochie, who knows? But now their matter, e don enter their community Igwe. They don call them, say make e come, make e come talk the reason why she drive the Yul Edochie for that middle of the night, because una know how e be now, because that area, that time, everywhere was so, let me say that danger time na be that, because all those fine boys, if they go work, if they, that time they take the return, you grown up man like that, you send that out. My people, e no easy, e no easy, my people. Now e don enter one chance. I pray make they be say before e go answer them, make Yul come out so that make peace dey, or make the kukuma just do the matter there to put an end. Make Judy Austin just go her own way, my correct people, because the way things come dey go now, if Judy Austin na person wey be say e get sense, she just suppose to leave, to quit. Yes, to quit. If the boy go fit go, just go, you know, iron things with his wife, he just, this the right time for him to go do those things, because all this one now na from community chairman to youth chairman, from youth chairman to Igwe, Onowu. How long they will continue to dey do all those things? Now the family of Yul Edochie, they are not happy and they never take this case easily, because since yesterday they start to dey dey into this case till now. Maybe tomorrow now they wait till maybe they get where they wait reach tomorrow. They will not go and so they no drag Judy Austin to Igwe place, because this one na matter of life. You understand? Then they don't joke with this kind of matter, no matter what. Because whether na prank una dey prank una sef o, anything una know say una dey do o, but now we are not happy with it. Now, if your family, they said they are not happy with it, the way Yul Edochie come bring himself so low to the say na all those, you post me, I post you, e come dey do for social media. The family is not happy. They are finding way to end up this crazy, this thing wey be say e no good. Dem dey find one way to enter this matter. Now I believe this is the right time for them to enter this matter, make dem take put an end for all those things. So my people, una see wetin be say e dey happen. All this post me, I post you, you come late, you no come late. I believe say e go end with this thing now. So my people, make una share this video, make una like this video. Anything wey una still think for this video, una get una own opinion to put for ground o. Yes, so this one na public business, so we dey fetch am the way how we know how to fetch. So na so Judy Austin, e pain me for you, e pain me for you. For this life wey we dey so, if person eye too open, na wetin you dey see na im be this. Your eye open, you dump the man wey dey train you, wetin you get to take pay that man back. You go do adultery, na you take pay that man back. Upon the money wey Emmanuel Obasi spend for you for school, wetin you get to take pay am back na to dump am with another man. This one no be even dump am. You begin to sleep with another man for im own bed. Ah, my people, this one na abomination. And I still believe, my correct people, say this abomination na one of those things wey be say e dey happen to Yul Edochie, wey be say sometimes e no dey know wetin e dey do, because na forbidden thing for the African culture. When you sleep with another man wife, na forbidden thing. Nobody, no tribe wey be say, unless I know maybe tribe dey wey dem no dey forbid am, but some dey forbid am. Like my tribe now, dem dey forbid am well well. E no dey waste time before e kpai the person wey e do am. So na wetin be say e dey happen. And I believe say na those things wey be say e commit for that adultery wey e take go sleep with another man's wife, na wetin be say dey worry you be that. Na ancestors no dey sleep na. For the Judy Austin matter, oh, no matter wetin be say she wan do to take block that one, make the thing no worry am. A day will come, once e come, e no dey take long o. E can never take 3 days before e kpai the person. Na so e dey be. So my people, una see wetin e come dey happen now. Those are the why I dey always dey bring their video. I dey wan dey let people dey know the way they start their madness, the way they start those things wey be say they no dey let people take dey get rest of mind for social media. That is why I dey bring their video to tell you all these things wey dem dey do. So na content they say dem dey create, dey give people. Judy Austin, go answer, go let the whole world know wetin you do to Yul Edochie, the reason wey you send am out, and the reason wey you come dey block Enugu Road, the reason wey e be say you take lock am for outside, the reason wey e be say if anything wey be say e dey do, the reason wey e make you dey record am go dey put for social media. You go explain everything to elders. Yes, make dem look into your case. Make dem look into your case. And I believe say freedom will come to Yul Edochie. Freedom will come. This me, I no even say make your wife accept am. At least e need, everybody need freedom for this life. E need freedom. Me wey dey talk so, I need freedom. Anywhere you for seek for freedom, you gotta get it, man. My people, una see wetin be say e dey happen. Na so we dey hear am o. Yul Edochie family, they are not happy with Moghalu because Pet send that message to Moghalu say, I need my son. Tell your daughter to provide my son. Now e be like say Moghalu no take am, e take am say na joke, and say wetin be say e come concern me for all those things. That is why e go to community, e go summon Moghalu and Judy Austin, so that make dem find, make dem come provide their son come. So na there dem dey drag dem reach. From there dem go now go to shrine. From shrine dem go now go and take oath. All those things wey e be say dey happen since then, maybe na from there dem go come ask am take oath. If you get hand for wetin happen to Kambi, from there, as e don enter there, e go take everything. Na so e dey be. So as e just dey now, Judy Austin, e just dey shed tears because e no expect say this thing dey come. E no expect say e go come meet am like this. Joking na joking o, dem don enter another reggae. Dem don change their reggae to blues. From blues, who knows where e go enter? And na from tomorrow, when e be say dem don come from Igwe place, na there we go know how the matter wan be. So my people, make una at alert. I go dey submit am the way e be say e take dey woto woto. Woto woto no be for saga, na the way I take dey run am dey come woto woto. Na im be the name. So make una dey support us. If you never follow my page, follow my page, subscribe to my YouTube channel so that make you dey receive all the alert, all everything wey be say e dey come our way, we dey always dey bring am. So my people, una see the way be say e come dey misbehave now. Whether na e come even dey circle, nobody know, because this their drama. You know, let me tell you one thing wey be say people no know. All this their content, character wey be say you no dey, character wey you no get, you dey force yourself to dey present the character for your content. Wetin cause depression pass am, e no dey o. You go do, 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 the character wey be say no be your own character, you wan come dey carry artificial character come dey possess. Na wetin be say dey happen now, na im be that. So e feel say she feel say na film she dey do when she send grown up man family for that kind of night. The time wey e eye take open, e no gree see am, na im she take run come out. I no blame you. Na wetin be say una learn, una dey do, or you learn how to do, na you take try am for your boss. Na im dey train you now for your movie career. So that is why you use am for am. So I no go blame you. Another thing no dey wey I go talk put for this una matter. Or not, you go answer to the community. Make you let them know where their son dey. Let them, because the way you take shadow yourself for where e be say you dey, e fit say maybe na just new catch. You no be this thing o. Na married man with family. You understand? The way you come take am, come feel say maybe as e dey with you, e dey with you, e cannot ask of a family, a children, nothing. I dey see you dey wish am happy Father's Day. Man wey be say whether e dey alive o, whether e no dey alive o, you no know. You dey wish am happy Father's Day. Judy Austin, sometimes make you dey get shame, get shame. You suppose to just sit down dey think about yourself, how you wan waka. You dey go dey write for happy Father's Day, dey write am for your own post. You leave im own post alone. The thing dey cause traffic. The thing dey cause no different different talks dey come out from inside. The way you handle that social media handle, when e be say no be your own, the way you handle am, e dey cause big confusion for the family. Anything wey you do, you go go put am there. Dem go think say na the man na im dey do am. So my people, una see everything. Everything na im wan take, she wan take hold Yul Edochie. Na she get am. Na she dey control the this thing. Any money wey she dey work, wey e dey work, na she dey control am. So my dear, na one chance you enter, one chance na you dey so. Your eye go neat. You see Yul Edochie na from landlord to come dey squad with you. Whether na squad o, I go call am o, I no know. Think say e no dey think am, e dey reason am, e dey find way to comot, e dey find way to resolve all those things. E dey reason am. So my people, make una put una comment for comment section, make una tell us wetin una think about this video. Dem don drag theirself enter Igwe place. I believe say that place na dey for wan resolve everything. Make Judy Austin tell us how e waka, wetin e know about the missing Yul Edochie. Now im don miss now, dem dey look for am dey go. So make e come tell the public wetin e get to, we got to hear from am. So na very very important. Now im father don involve, Igwe don involve, many people don involve wey be say this matter. I pray make e end well. Judy Austin Zukwanike, you dey do all those one, you feel say life don finish. Where life dey go is still far. You understand? Where life dey go is too far. So my people, I go end this video now. Make una share the video, make una like the video, follow us for more update as e dey come. We go dey, you know, dey bring am dey come. I pray make dem fit see Yul Edochie in good health, because as e now, nobody know where im dey. Nobody. Some say dem dey see am for Lagos, dem say dem dey see am for different different place. Nobody really know where Yul Edochie dey. Nobody really know. Some say the family member know about where e dey, but dem no wan make e come out. Una know as this thing dey be. If dem really know where e dey, I believe say dem no go fit hold you make you off your phone, or rather make you no come out. So the thing get e be o, my correct people. As I see am say make I come tell my amazing people, make dem see wetin be say we dey get for hand, say dem don summon dem for Igwe, the head of community, which is the elders, make Judy Austin go answer to them, come let them know wetin be say happen to Yul Edochie. So make una dey follow us here for more update. Thank you all for watching. I love you all. See you all for my next video. Bye bye.